Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာ ဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာ ဖျာဖျာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā. ညီညာဖျာဖျာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန် အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဃာတဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝေသဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သရှားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါစကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရေစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချည်းဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တန်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārabbhe အရိပ်အယောင်တို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာဥတောကြီးတွင်၌ ဝိရတော သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhinnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayānāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဣသု ဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabhūtehi devehi သုဒ္ဓဝါစဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayakkhattaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရေစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantesarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāga purakkhato mokkhatejassā paṇṇame. Cakkavāḷaparicchedaṃ puññapadhamajānikaṃ, dasasatthipi valāke nisinne nimmitte ṭhite, rāgīnāthaṃ paribhāsaṃ dosīnañca vibhāṭakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakkānañca culakaṃ. Tuvaṭakkhantu sattānaṃ purāparañca bodhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamaseke samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaḷāriṃ tissa dīpena nisaṃ pīḷādidopi vā, tasmābhinavādanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vattabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā tantaṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavasehi sattā jino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasasīhi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yappadasayi, āyuddhākaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadavosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva sallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamāgāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā nāgātuppannā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāgū purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino. Tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ. Āroccathāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ. Maṅgalatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ. Antarāyavipothanatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်း ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင် ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်းမြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင်း လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလွန်ကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သပြင် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌ စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓုဟု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ် ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပတ္တာ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဖျာပါရာသို့ ရောက်၍ နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ အကြွင်းမဲ့ ဥသုံးလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပါဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဿောကာ သာ ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ညိုစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတို့ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသုံး အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖျားဖျားမှ ကြွလာသောသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကဓံအရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညည်း ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခမ်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ anumodantu saṅghabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကို မြူသရာ ထူပြင်ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe သ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ မကြွင်း ခမင်းဟုတ်သုံး အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ မကြွင်း ခမင်းဟုတ်သုံး အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မိလျော်ညာလည်း ပြောကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပခဲ အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi munivuttapīñaṃ tiṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ nekkhammakārapanussāgāmi kathaṃ bhikkhu samāto loke paribhājeyya. Yattha maṅgalasamuppādā iti bhagavā uppādā supinā ca lakkhaṇā ca so maṅgalaṃ dosavippayīno samāto loke paribhājeyya. Rāgaṃ vineyyeṭṭha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu atikkhamma bhavaṃ samijjhadhammaṃ samāto loke paribhājeyya. Vippattiṃ katvāna pesuṃsāni koṭṭhaṃ kaṭṭhariyaṃ jaheyya bhikkhu anurodhavirodhavippayīno samāto loke paribhājeyya. Hitvāna piyañca appiyañca anupādāya aniṭṭhito kuhiṃsi saṃyojaniyehi vippamutto samāto loke paribhājeyya. Na so upadisu sārameti ārānesu vineyya chandārāgaṃ. To aniddhito aniññāṇiyo dhammato loke paribhajeyya. Vasataṃ manatassa gambuṇassa aviruddho dhammaviruddho dhammaṃ nibbānaparābhipatthayā no dhammato loke paribhajeyya. Yo vandati maṇḍinunnameyya akuṭṭhopi na dandi yathā bhikkhu laddhaparabhojanaṃ na mize dhammato loke paribhajeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato sīlaṇṇabandhanā ca bhikkhu to tiṇṇagaṭaṃ gato vitaṅlo dhammato loke paribhajeyya. Tarūpaṃ attano viruddhvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathāthiyaṃ viruddhvā dhammaṃ dhammato loke paribhajeyya. Yatthānudeyya na dandi keci mūlā ca akusalā samūhatā to niraso anatīṭṭhāno dhammato loke paribhajeyya. Āsavakkhīṇo pīṇamāno sabbaṃ rāgabhattaṃ uppāddivato danto parinibbuto ṭhitato dhammato loke paribhajeyya. Saddo sutvā niyamadassī vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ dhammato loke paribhajeyya. Santuddhacino vivattissaro dhammesu vasīpārago anejo saṅkhāranirodhañāṇakusalo dhammato loke paribhajeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappātīto aṭṭhacatutthipañño sabbāyatanehi vippamutto dhammato loke paribhajeyya. Iññāya baraṃ samissādhammaṃ vivattaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparināmaṃ parikkhāno dhammato loke paribhajeyya. Atha hi bhagavā tatheva idaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivato dhammato loke paribhajeyyāti. Dhammaparibhājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammaparibhājanīyasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhammāparibhājanīyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhammāparibhājanīyasuttaṃ antarāyāvisotanatthāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Kathaṃ dasi, kathaṃ sīlaṃ upasanto ti ussati. Taṃ me Gotama pabyūhi phussito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purāpera iti bhagavā pubbamantamanisito. Vimijjenupasaṅkhiyo tassa natthi purakkhattaṃ. Akoṭaṇo asaṃdasi avikatti akukkuso. Mandabhāni anuttaro savevācāyato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusosati. Vivekadasī bhassesu diṭṭhisu ca na niyati. Paṭilīno akuhako abhihaṭu amaccarī. Appagabbho ajiguccho pesuneyyā ca no yutto. Sādihesu anasāvī atimanī ca no yutto. Dhanno ca paṭibhānavā na saddo na virajjati. Lābhāgamyā na sikkhati alābhe ca na kubbati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Upekkhako jarājato na loke miñjati samaṃ. Na visesi na niseyyo tassa no santi usadhā. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasantoti kāmesu anappakanāṃ. Khandhā tassa na vijjanti atariso vijjatikaṃ. Na tassa buddhāpasavo khiddaṃ vatthuṃ ca vijjati. Attā vāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ visuṃ puthujjanā adho samaṇabrāhmaṇā. Taṃ tassa appurakkhattaṃ tasmā vāresu nessati. Vītagīro amissarī, na odhetu vadate muni, na sametu na ometu, kappanneti akappiyo, yattha loke sakaṃ natthi, asattā ca na sossati, dhammesu ca na hessati, savesanto dihosati. Puravārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Puravārasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Puravārasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Puravārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puravārasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Puravārasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Puravārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puravārasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. Puravārasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Puravārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha missarā ca, mānātimānā sahapesunā ca, kuto bahudhā te tariṅgā byūhi. Piya bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha missarā ca, mānātimānā sahapesunā ca, missarā yutā kalahā vivādā, vivādā jātesu ca pesunāni. Piyasu lokasmiṃ kuto nidānā, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā, ye samparāyāya narasā honti. Chandā nidānāni piyāni loke, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā, ye samparāyāya narasā honti. Chando nu lokasmiṃ kuto nidāno, vinissayā cāpi kuto bahudhā, kodho mosā vijjisā kataṅkatā ca, ye vāpi dhammā samaṇena vuttā, sātaṃ assātanti yamāhu loke. Tamupanissāya bhavati chando, rūpesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca, vinissayaṃ kuppati jantu loke. Kodho mosā vijjisā kataṅkatā ca, etepi dhammā dvayameva sante, kataṅkati ñāṇappattāya sekkhe ñatvā buddhā samaṇena dhammā, nāmañca rūpañca paṭicca phasso, issa nidānāni pariggahāni. Issāya santayā na mammatamatthi, rūpe vippute na phussanti phassaṃ. Kataṃ same tassa vibodhi rūpaṃ, sukhaṃ dukkhañcāpi kataṃ vibodhi. Etaṃ me pabyūhi yathā vibodhi, taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññāsaññī na visaññāsaññī, nopi asaññī na vippamuttāsaññī. Evaṃ same tassa vibodhi rūpaṃ, saññānidānāhi papañcasaṅkhā. Yantaṃ appussema akittayino, iññantaṃ pussāma tariṅgā byūhi. Ettāvatakaṃ nu vadanti hekke, yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Uddhahu iññampi vadanti ito. Ettāvatakaṃpi vadanti hekke, yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Tesaṃ paneke samayaṃ vadanti, nuparisese kusalavadanā. Ete ca ñatvā upanissitati, ñatvā muni nissayeso vimanti. Ñatvā vimutto na vivādameti, bhavābhavāya na sameti dhīroti. Kalahāvivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kalahāvivādasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Kalahāvivādasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Kalahāvivādasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahāvivādasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Kalahāvivādasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Kalahāvivādasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahāvivādasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. Kalahāvivādasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ကုလဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Tekkhaṃ-tekkhaṃ diṭṭhiparippatanā vigacchamānā kusalavaṇṇī, yo evaṃ jānāti tavedi dhammaṃ, idaṃ paṭiggotamākevalito. Evamhi vigaccha vivareyyanti, pālo paro akusaloti cāhu. Tisso nūvāro katamo imesaṃ sabbehi me kusalavaṭṭhānaṃ. Parasacchedamamānānujānaṃ, pālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva pālā sunnihīnā paññā, sabbepi me diṭṭhiparipatanā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivaṭṭatā, santuṭṭhā paññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnā pañño, diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Nāvahametaṃ tatiyāni brūmi, yamāhu pālā mithu aññamaññaṃ. Tekkhaṃ tekkhaṃ diṭṭhimāgaṃsu saccaṃ, tasmā hi pāloti paraṃ dahanti. Yamāhu saccaṃ tatiyāni eke, tamāhu aññe dussamatāti. Evamhi vigaccha vivareyyanti, kathamā na ekaṃ samaṇā varanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatti, yasmiṃ pajāno vivareyya pajānaṃ. Nānā te saccāni sayaṃ thuṇanti, tasmā na ekaṃ samaṇā varanti. Kathamā nu saccāni varanti, nānāpavāriyāti kusalavaṭṭhānaṃ. Saccāni suddhāni bahūni, nānā urāhu te tekkhamanussaranti. Na heva saccāni bahūni, nānā aññatra saññāya niccañca loke. Tekkhañca diṭṭhisu pakappayitvā, saccaṃ musāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate mute vā, etesu nissāya vimānadassī. Viniccheddatvā pahasamāno, pālo paro akusaloti cāha. Yeneva pāloti paraṃ dahāti, tena tumhānaṃ kusaloti cāha. Siyamāttanā so kusalavaṭṭhāno, yaññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atisārā diṭṭhiyā vā so samatto, mānena matte paripuṇṇamānī. Siyameva sāmaṃ manasābhi, sitto diṭṭhihi sā tassa tathā samattā. Parasacchehi vacasā nihīno, tumossaha hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ virāgo hoti dhīro, na koci pālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yāpi varanti dhammaṃ, apparattā suttimākevalite. Evamhi diṭṭhiyā puthujjo varanti, sandiṭṭhirāgena hi te viratā. Idheva suddhiṃ iti vāreyyanti, nāññesu dhammesu visuddhimāhu. Evamhi diṭṭhiyā puthujjo nivissa, sakkāyane tattha daḷhaṃ varānaṃ. Sakkāyanevāpi daḷhaṃ varāno, kamittha pāloti paraṃ daheyya. Sayameva so meragabhāveyya, paraṃ varaṃ pālamasuddhidhammaṃ. Viniccheddatvā sayaṃ pamāya, uddhaṃ ca lokasmiṃ vivārameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni, na merakaṃ kuppati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Culabyūhasuttaṃ āroccatthāya no rakkhatu. Culabyūhasuttadesanaṃ တော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasutt ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culabyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Culabyūhasuttadesanaṃ တော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasutt ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culabyūhasuttaṃ antarāyavicodanaṭṭhāya no rakkhatu. Culabyūhasuttadesanaṃ တော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိ့တွဲအောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasutt ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Ye keci me diṭṭhipaṭipadanā, idameva saccanti vivareyyanti. Sabbeva te niddhamanuānayanti, atho pasaṃsampi labhanti attha. Appaṃ hi etaṃ na alaṃ samāya, duve vivārassa phalāni brūmi. Idamhi diṭṭhavāna vivarāyeṭha khemavippattaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mā samudāyo puthussa sabbavā ettha na upeti vidvā. Anupayoso upayhaṅkimeyya diṭṭhesu diṭṭhanti pakuppamāno. Tiluttama saññamena visuddhiṃ vattaṃ samādāya upaṭṭhitase. Idheva sikkhema dasa suddhiṃ bahuppaṇīta kusalavādanaṃ. Sasesuto sīlavattato hoti paveccati kammaṃ virājayitvā. Paccapaṭipajjeyati ca suddhiṃ satthavāhino pavattaṃ garāmaṃ. Sīlabbattaṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca sāvicca na viccamettaṃ. Suddhiṃ asuddhini āpajjeyya no virato carissanti manuggāhāya. Tapupanissayajiguccitaṃ vā athāvāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ tarāmanuddhunanti avihataṇhasebhā vā bhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi cābhiṭhāne paveditaṃ vāpi pakappitetu. Sudupabbato idha yassa natthi sakkena vereyya kuhiṃ va sabbe. Yamahu dhammaṃ paramaññi ekasameva hinanti panāhu aññe. Tisso nu vāro katamo imesaṃ sabbe vā ime kusalavādānaṃ. Sakiñci dhammaṃ paripuṇṇamahu aññassa dhammaṃ pana hīnamahu. Evamhi vigaccā vivarāyanti sakaṃ sakaṃ sammutimahu saccaṃ. Parassacevampayitena hi no na koci dhammesu visesi atha. Puthūhi aññassa varanti dhammaṃ nihinado sammi dhanaṃ varānaṃ. Saddhammapūjāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakkāyanāni. Sabbeva vārā tatthiyā bhaveyyuṃ suddhī nesaṃ paccattammeva. Na brāhmaṇassa paraṇīyamatti dhammesu nicayasamuggahitaṃ. Tasmā vivarāni upādivato na hi tiṭṭhato passati dhammamaññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Atha kho sakiñci tummassāsena adhigatvā aññena varanti suddhiṃ. Pattaṃ naro dakkhati nāmarūpaṃ disvā nava ñassati sānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhiṃ kusalā varanti. Nivesavāre na hi supinayo pakappitaṃ diṭṭhipurakkharāno. Yaṃ nissiso tattha sutaṃ varāno suddhiṃ vato tattha tattha tathāto. Na brāhmaṇo gabbhamupeti saṅghā na diṭṭhisārenapi ñāṇabandhu. Ñatvā ca so samudayo puthussa upekkhati uggaṇhanti maññe. Visesagandhāni munirā loke vivarājātesu navakasāri. Santo asantesu upekkhako so anuggaho uggaṇhanti maññe. Pubbā dve hisvā nave akuppā na sannaguṇopi nivesavārī. Tāva pamutto diṭṭhigatehi dhīro na lamati loke anatthagrahi. Sa sabbadhammesu visenibhūto yaṃ kiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vippamutto na kappiyo nūparato na pattiyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanaṃ. ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanaṃ. ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ antarāyavicodanaṭṭhāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanaṃ. တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Pucchāmi taṃ āriyasabbhānu vivekaṃ santipariñca mahesi. Kathaṃ ṭhitvā nibbāti bhikkhu anupadīyāno lokasmiṃ kiñci mūlaṃ bhavissaṃ atikkāya, iti bhagavā mantaṃ āsmīti sabbamuparuntī. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vineyya sarājato diṭṭhi. Yaṃ kiñci dhammamabhijañña ajjhattaṃ athavā vividhaṃ, na tena dhammaṃ kuppetha, na hi sā nibbutī sataṃ vuttā. Tiyo na tena viññeyya nissayo athavāpi sarikkho, buddho nīkarūpehi na tu mānaṃ vikappeyyā diṭṭhi. Ajjhattamevūpasame na aññato bhikkhu sandimeteyya, ajjhattaṃ upasampajja na hi attā kuto nirattā vā. Mije yathā samuddassa ummino jāyati ṭhito hoti, evaṃ ṭhito anejassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci paṭipadaṃ vārehi baddhanti. Ākitehi vivaṭacakkhu sakkhiddhammaṃ parisseyya vinayaṃ, raseca nānugaccheyya na ca mama yethā kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, bhavañca nābhijāpeyya bheravesu ca na saṃvahereyya. Aṇṇānamadho bāṇānaṃ karaṇīyānaṃ adhopi vaṭṭhānaṃ, laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca paritassesāni ālapamāno jāyi na paralolassa virame kukkucca na samijjeyya. Aṭṭhāsanesu sayanesu appasatthesu bhikkhu vihareyya, niṭṭhaṃ na puthūlikareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī. Santimāyaṃ hasaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vibhajeyya savibhūsaṃ, āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vire adhopi nakkhattaṃ. Viruḷhassa gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya, nindāya na pavedeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pāsūneyyañca panuṭṭheyya, kāyavikkheya na tiṭṭheyya upavāraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhisicceyya lābhakamyajanaṃ na labheyya, na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhunā ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pākabbiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭheyya, mosavacche na niyyetha sampajāno saṭhāni na kayirā. Atha jīvitena paññāya sīlabbatena nāññamatimaññe. Sutvā rucito bahuṃ vāsaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ, parusena nena paṭivijjhā na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamaññāya vijjinaṃ bhikkhu sarājato diṭṭhi. Santīdhi nibbutiṃ ñatvā sāsane Gotamassa na pamijjeyya, abhibhūmiso nābhibhūto sakkhiddhammamanītiha mattassi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto saraṇamassa-manusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tuvaṭakasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. သုတကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သုတကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ antarāyavicodanattha no rakkhatu. သုတကသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါး နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ဂဟာ ဥပါဒက ဥပါဒိက စတုပစ္စယဒါယက စတုပစ္စယဒါယိကာ ဓမ္မသာဝက ဓမ္မသာဝိကာ သဗ္ဗဒေဝတာအားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါး နှစ်ဌာန၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပါး နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါး နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါး နှစ်ဌာန၊ မြို့တွင်းမြို့ပါး နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရာဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့သော အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရာဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့၏ နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဘုဗ္ဗာဂကို မိဘဆရာသမားများ၊ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ယိုသရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် သဗ္ဗသမ္ပတ္တိ သိဒ္ဓိယ အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ သမ္ပတံ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော ပုညသမ္ပတံ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို သဗ္ဗေ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော ဒေဝာ စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် အနုမောဒန္တု ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဒါနံ ဒဒန္တု သဒ္ဓါယ သီလံ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ ဘာဝနာဘိရတာ ဟောန္တု ဂစ္ဆန္တု ဒေဝတာဂတာ။ ဒါနံ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟု အလှူဒါနကို သဒ္ဓါယ ရတနာသုံးတန် ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် ဒဒန္တု ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သဗ္ဗဒါ နေ့ရောညင်းပါ ဘယ်ခါမဆို သီလံ စာရိတ္တ ဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို ရက္ခန္တု မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဘာဝနာဘိရတာ သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အာဂတံ စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော ဒေဝာ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် ဂစ္ဆန္တု သာဓုအနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခမ်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ ပုညဘၣ်ဂမိမံ စင်္ကြံ သမန္တရာမ ကာရိတံ အနုမောဒန္တု တံ သဗ္ဗေ မေဒိနီ ဓာတုသက္ခိကေ။ အမဟံ အကျွန်ုပ်တို့သည် ကာရိတံ စေတနာကိုမြူ သရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော ဣမင်္စ ပုညဘၣ်ဂံ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစိုက်ပြီး မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရွပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ အညင်္စ ပုညဘၣ်ဂံ ထိုမှတဖြာ သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ သဗ္ဗေ သလူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့အား သမန္တရာမ အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ သဗ္ဗေ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့သည် တံ ပုညဘၣ်ဂံ ကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို အနုမောဒန္တု ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မေဒိနီ ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် အမၤကံ ကျွန်ုပ်တို့၏ သက္ခိကေ ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လာရပ်တန့်ပါစေသတည်း။